Rongbong Enson Service Station kangpu pen havar arat thedung ale kedo ajok Richardson Hanse pen kurvangthu pipajirpon. West Karbi Anglong along Lumta Agency kachethang klong ha aphrang pen elongvetsi petrol pump kangpuchot ajok gari motor kevek atum petrol kenam athai kave kachimin penang an dolo. Laso aphi thu Hamren District Jail adunghet along service station kimi petrol pump nangpu thulo. Bonta la alongni adim amat ta petrol kapedor un-e hangjo hanghai si do. Palongni petrol pump bidet anta petrol kedordesi Vothatlangso pen vansi kulat along bong reprep mate plastic bottle pen kejor kepachetang un-e set anta dolo. Hamren rongsopi district ahempi along department thomkep kedo armu aphai arnivang nangkebatbom ajok Hamren veterinary asai hem adung Rongchitim along akehai Richardson Hanse pen havar arat aphan anparta amethang kethirkluk kereng avarsai kachepadoji aphan mathasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang akerap kipi pensi Rongbong Enson Service Station amen pen petrol pump CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kedamtang Chiti achiklo niphai 28 arnisi phita ingtip pen ingpuponlo. Hindustan Petroleum mate HP Corporation Limited mesen ajangthu kaike kedover lapen kelongver ajok havar arat pen akero pipon rinti. Labangso petrol pump kangpu pen ghonta 24 keso ke-un-e do-an aphan akerap kelong mate kipi thek apot kechero pipon rinti. Emethang adim amethang amonit lapuson asai keklem thek ke ansose cherap chetodunsi kaike petrol diesel setame ladak kenamverji aphan ta dangni agari pen kechenglok thedung bus, truck, auto, mobile truck anparta gari ihum kethe katevar atum chethan rinti. Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang pen setame aning pathedunsi petrol pump pen kechenglok chu kangtip an setame ili Karbi atum emethang adimsi kam do-an ta cheklem-et pen chepareng thek nangpo pusi kangpu arni ahirjume pitekang. Karbi. Lapen ke neli mulon, Jackson Hanse, alangli laso asai ingdeng keklem ke neli choro parpiklo, lasi lasonsi ilitum ajat ahin tame, kulat an tame ilitum cherai lap nangji. Dongkamukam pen chenglok, Diphu an tame non ke Hamren tame, Chukangti pen chenglok, petrol pump pen chenglok, kaprek kaprek a-business an tame ilitumsi non ke cherai alok Karbi atumsi. Lasi methang ke, methang kacharjapji aphan, lata isi asai angteng lo, lasi neli choro parpiklo, lasi pini ingpuponlo, dak Richardson Hanse alangli. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choro pik nangji. Athema alangli dopan tai schedule apor setame dak nelitum a petrol pump, Rongbong and Son Service Station pu along seta apor chipi pen kangpu pitekang apot. Lasi alangli ahirjume pitekang pen nelitum alangphan choro piklo. Dak angbong along ke jangthu dodo aveve ta non ke kachonam kachonam joi ke po jangthu ta dak dor thubi. Ladak location than. Dak son bang Rongchitim lo, lake Hamren angbong chitlo. Lasi dak ajangthu ta labang ke HP, Hindustan Petroleum Corporation Limited ajangthu, lasi labang ke mesen nahok setame nangtum a-complain bang thek vet. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.